Maredehita sian buke di nomor 273 ayah sada dohot udutna los di somahita pasaat pilihan sada A dohot sada B.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salutna. Dihita amanginang namar pungu sadarion di bagas joron dohot naman dohoti sian live streaming. Hata ni debata dihita ima tarsurat sian Markus ayat sia Markusia ayat 2 sahatu ayat sia. Songonon ma didok disi. Dungi salpu onom ari diarahon Yesus masih Petrus, Jakobus, dohot Johannes. Ditogihon manasida nakko, tu sada dolok na timbo, tu nasuhi, holan nasida, gabe mubama rupana di ida nasida. Gabe marsilama akka ulosna, botar sahali, naso dapot botoon ni panuci di tanoon mambahen botar songoni. Dungi di ida nasida masih Elia, rap dohot si Musa, nama katai do nasida dohot Yesus. Jadi didoksi Petrus nama kulingi Yesus. Guru dengan naidison, hupauli hami madison sopo-sopo tolu. Sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Aidang di botodo nani dok nai, aitung hata huton situtudo nasida. Jala Roma obun sada mangaligomi nasida, laos makuling masoara sian bagasan ombuni di dokma. Ondo anak haholongaku, tangihon hamuma ibana. Alai dinamanaili nasida, dang agia isebe di ida. Sasada Yesus do akup nasida. Jadi laut tuat sian doloki dipopai manasida. Unang dipajojor nani ida nasida itu halak. Ia so jolo hehe anak ni jolmai sian namate. Ima sahatna. Dihita amanginang hobartu topik mingguta sadarion ima Yesus do anak ni debata tangihon hamuma ibana adong piga na menarik tarik di turpukta sadarion damang dot dainang. Naparjolo gelar anak ni debata. Gelar anak ni debata. Jojot do didokon di Bibelon, taringot Yesus ima anak ni debata. Alai sipata gelaron gabe mambain polemik do. Tu ugamo na asing. Bahkan gabe viral di media sosial. Mulo didokon anak ni debata berarti seolah-olah anggapan nasida bahwa Tuhan beranak, diperanakkan. Jala ido sipata tabege di media sosial. Allah beranak. Berarti adong do halet ni debata. Adong do inatani debata. HP molo gelaron, taringot tu gelaron anak ni debata. Dang marhite biologis. Lapatan na gelaron mulo didokon anak ni debata. Satu simbolik naro sian debata. Adong do dua gelar na isa jot-jot didokon tu Yesus. Na parjolo anak ni debata. Dot na paduahon anak ni jolma. Anak ni jolma dohot anak ni debata. Jala na duaon
dang boy lepas. Terhubung do. Anak ni debatadot, anak ni jolma. Alai penyebutan non, adong perbedaan na. Lapatan na dison, na yang didokon dison, molo didokon anak ni jolma, son of man, na yang mandokon taringot tu, sisi kemanusiaan ni Yesus. Hajol mau ni, dipatudu. Jala molo di sastra Inggris didokon molo guarna man, berarti berarti lapatanna primus inter pares. Son of man. Manusia yang pertama dari yang setara. Primus inter pares. Dia yang paling terdepan. Ido rupani molo didokon man. Gabe didokon matu. Yang terhebat, yang napaluahon manusia, hajol mauni. Yang membebaskan, yang menyelamatkan umat manusia. Marhite hajol mauni. Ido rupani molo di Bibelta, amanginang, molo didokon son of man, Yesus, anak ni jolma, tabereng, boy tabereng sian hajol mauni Yesus. Songon dia nasida laho menderita, menangis, serupa selayaknya kita manusia. Dia yang merasakan sakit, dia yang merasakan ketakutan ketika disalib. Son of man, ido molo tabereng sian Bibelta. Man dalam bahasa Inggris, sastra Inggris yang terdepan, dan dia sering dikatakan sebagai yang menyelamatkan umat manusia. Ido rupani damang dot dainang molo di Hollywood, gabe dibain mak di sastra Inggrison molo di dokon man, berarti superhero be tongdo memake man. Misarana Spider-Man, Batman, dang holan patuduhon nasida manusia laba-laba dang. Alai lo paluahon hajol mauni, manusiai jolmai. Jadi istilah man itu berarti menjadi penyelamat manusia yang punya sisi kemanusiaan. Dan ini yang dipakai Hollywood dalam menggambarkan superhero mereka. Iron Man, Batman, amuse, Spider-Man, Superman, dohot lan na asing. Ay molo dok danak sonari do buto say. Gudang, taringot tu men-menon. Jala napaduahon damang dot dainang, son of God molo didokon son of God, berarti lau patuduhon keilahian ni debat Yesus. Bahwa Yesus punya sisi ketuhanan. Dia sepenuhnya juga adalah Tuhan. Jala turpukta sadarion, damang dot dainang. Lau patuduhon tuhita sisi keilahian ni Yesus. Sisi keilahian ni Yesus. Adong sada perubahan di si molo hita majaha. Saya jod-jod do turpuk tahun gabe didokon para teolog transfigurasi ni Yesus. Lapatan na sisi kemanusiaannya Yesus berubah transfigurasi, berubah bentuk. Molo di hata Yunani didokon metafor, berubah bentuk menjadi ilahi. Menjadi ilahi. Jala disondo dipatudu Yesus, isedo sasitongna dirina. Isedo sasitongna dirina.
dihita amanginang, turpukta sadarion, molohita mamereng taringot tu Son of God, andorang turpuktaon, di pabua Yesus do taringot tu boa-boa si taonon na laho diadopan nasida. Molohita majaha di Markus 8, sebelum ayat kita ini, dipatorang do hajol maun Yesus laho mengadopi akasi taonon. Masa-masa penderitaan Tuhan Yesus sudah diberitahukan pertama kali. Lapatanna dison buasa ikon dipatudu nasida. Tu akasisianna tarumobi tu si Jakobus Yohanes dohot si Simon Petrus. Dipatudu nasida sisi keilahan ni Yesus. Asa lampor seado akasisianai. Lapatanna dison laho manoguhon hapor seaon nasida taringot tu isedo sasitongna Yesus. Apalagi molohita mamereng damang dot dainang. Molo tabereng Jakobus Yohanes dohot si Petrus halak Yahudi do nasida. Peristiwa salib hera sada skandal do tu halak Yahudi. Buasa hudokon skandal. Alani si pata gabe jojot do halak Yahudi menolak taringot tu silang ni Kristus. Molohita mamereng damang dohot dainang. Takas do di Jesai di 5 Musa bidu 20 sada takas do di Tarida damang dot dainang akaise natar silang akaise jolma natar silang di pabuaho do disi berarti hona tabukama amanginang mulu adong bibelta tabukama sian 5 Musa bidu 20 sada ayat 22 sahatu ayat 20 tolu. Lima Musa 20 sada ayat 22 sahatu 20 tolu. Didokon dison tungsura manang ise mambahen dosa umbahen patut ibana marutang hosa gabe saut ibana tarbunu pola tergantung ibana tuhau dang jadi pola sanga marborngin bangke nai gantung dihawi ikon tanomonmu ibana di ari nasasadai aina hona bura ni debatado halak na tergantung. Dibaheni dang jadi ramunmanmu tanomi. Nani lehon ni Jehovah debatam tuho bahen partalianmu. Jadi di tradisi ni Yahudi, ido sipata namambahen godang halak Yahudi menolak tu Yesus. Akajol mana hona silang. Di aha di dokon disi berarti hona bura. Gabe dianggap majol mana hona bura. Orang-orang yang disalibkan berarti adalah orang-orang yang kena kutuk Tuhan. Di sondo sada skandal taringot tu silangi. Tu halak Yahudi.
Gabe dianggap ma Yesus songon jolma na somal. Natar silang jalan naho-naho bura. Ido umbaen gabe dipatudu Yesus. Tu tolu halaki. Tu tolu halak sisianai. Asa takas di boto nasida. Dang masalah silangi sasitong na taida. Tetapi siapa yang disalibkan itu? Siapa yang disalibkan itu? Ini yang menjadi penting dan berarti taringot tu silang ni Kristus. Jala boido patuduhon, lau patoguhon hapor seon ni si Petrus, si Yohanes dohot si Jakobus. Jadi molohita mamereng silang ni Kristus na digijangi. Dang alani silangi, gabe dipatudu gereja taringot tu, hukuman ni halak jauh di daun. Alai adong dong makna tersendiri, bahwa Tuhan berkorban buat dosa-dosa manusia. Dan Tuhanlah yang disalib. Supaya kita bisa membayangkan. Alai molo Protestan, molo hita mamereng, asing dohot tu Katolik dohot Ortodoks. Molo dihita silangon dang adong korpus. Lapatanna tidak ada, molo korpus didokon berarti tidak ada badannya. Tidak ada badannya. Sasitongna dang masalahi. Dang masalah taringot tu. Adong do korpusna manang daung, dang masalahi. Tetapi supaya kita membayangkan. Aktik boha adong nalaho memuji patung. Supaya Martin Luther pun menjaga hal itu. Gabe di pamago ma korpus nai. Jalan apa duahon, salib tinggallah salib. Salib adalah kenangan bahwa Tuhan sudah naik ke surga. Dan Tuhan tidak disalib lagi. Disondo maknani nadipa bua Martin Luther. Buasa dangadong korpus badan di silang ni halak Protestan. Talumobi di Lutheran, gereja tak HKBP. Napa duahon damang dot dainang. Taringot tu gelar Son of God on. Di dok kondisi Yesus rap dohot Elia dohot si Musa. Buasa si Elia dohot si Musa. Ima sukut-sukut ta sadarion. Buasa dang adong panurirang na asing. Manang isarana si Daud, si Yehezkiel, si Daniel, dohot akalan na asing. Alai marhite turpukta sadarion, buasa ikon si Elia dohot si Musa, sasitongna lau patuduhon tuhita, sada simbolik. Bahwa si Musa adalah orang yang dekat dengan hukum Taurat. Jala si Elia ima nabi yang diangkat ke surga. Jadi dua perwakilan itu damang dot dainang. Si Musa yang memimpin bangsa Israel ke tanah perjanjian, jala Elia adalah nabi yang diangkat ke surga. Dang marhite hamateando si Eliaon. Alani boido hita mamereng. Bahwa Yesus songon Son of God sebagai anak Tuhan. Dia adalah sumber dari segala hukum patik nih debata.
tembodo Jesus sian si Musa damang dot dainang. Laho manguluhon hita tu tano perjanjian ima Jerusalem nai baru. Jala di sondo sada pangajarion narikot di pabuahon aka panurirang. Jala di sido ajaran ni Tuhan Yesus laho manorangi ate-ate dohot pikiratta damang dot dainang. Napatoluhon narikot di son marhite turpukta sadarion. Buasa ikon Jakobus manang holan Jakobus, Simon Petrus, dohot si Johannes, na di jauh. Yesus laho tudolo. Buasa dang aka sisiana asing. HP adong dosa 12, sisiana, buasa holan na tolui. Jala ido sasitong na, sada pangajarion tuhita damang dot dainang. Molohita mamereng sian Markus sada takas do disi. Didokon Yesus. Kenapa hanya 3 orang itu? Karena dialah ketiga orang ini yang bersedia tiki didokon Yesus. Ihuton maau. Natolu halakido narade mangihuton Yesus. Ido umbahen gabe di jauh nasida laho tudolok laho mamereng transfigurasi ni Yesus. Perubahan Yesus. Alani i dihita amanginang. Sarupa dohot Jakobus Johannes dot Simon Petrus. Tongdo ikon rade do hita. Semua bermula dari will. Dari kemauan. Semua bermula dari kemauan. Apakah kita mau untuk mengikuti Yesus? Apakah kita mau untuk bertobat? Apakah kita mau untuk mengikuti perintahnya? Nangpe tong dohita halak namar dosa. Tapi semua bermula dari olo dohita. Ido umbahen molo di marulau nabadia sukun-sukun ni pandita. Olo dohamu. Karena tidak ada paksaan. Tuhan memberikan kehendak bebas. Tetapi Tuhan akan memakai dan menyelamatkan orang-orang yang mau mempersiapkan dirinya untuk mengikuti Yesus. Alanii dihita damang dot dainang sarupa hita dohot si Jakobus, Simon Petrus, Yohanes ikon rade do hita. Asa malua hita sian dosa. Asa malua do hita sian dosa. Jala kita sebagai orang-orang yang percaya. Anon di tanggal 10 ikan yakin do hita damang dot dainang. Molonung naung dipilit hita gabe halak na porsea. Berarti lapatan na tongdo ikon sitangnya kononton. Pemilion. Jala unang hita halak porsiana gabe provokator. Alai ikon hita do laho mambuan dame tu Portibion tu Indonesia. Jadi dihita damang dot dainang sada pesan matu hita sebelum nanti di tanggal 14 memilih. Terserah neng memilih nomor sada pehamu, nomor 2, nomor tolu. Alai sada pesan matu hita jolo martang yang mak.
jolo martang yang hita. Ai kerusuhan di Indonesia, sipata, tiba-tiba do, tiki di reformasi pesongoni, tiba-tiba saja orang Cina terkejut ada kerusuhan 98. Kita tidak tahu apa yang terjadi. Ini permainan politik tingkat atas, permainan politik tingkat bawah. Alai hita songon halak na porsea, kita harus mendoakan. Ikon jolo martang yang do hita, andorang borhat hita laho tu TPS. Unang gabe golput, ai molo mamilit na tikosi, na denggani, hera boima dohonon dangadongi. Alai hatani pausido nasipata gabe hutiop. Kita memilih. Hata pausi. Kita memilih yang buruk dari yang terburuk. Kalau tidak ada pemilihan yang ideal, calon kita yang ideal, kita pilih yang terburuknya sedikit. Hamuma menyeleksi. Anon gabe hudokon nomor 1, nomor 2, nomor 3, gabe di demo hamuau. Jadi alai ido hataku, songon pandita, jolo martang yang mahita, andorang hita, lau tu TPS mamilit. Amin, martang yang mahita. Ale Tuhan debata namarha bangsa di Banua Gijang, mandok moleate hami tuho Tuhan, ala di leokodo hatami tuhami, boy hami marsaur dot hatami, jala di paingot hodo tuhami Tuhan, asa lamporsea hami tuho, tu anakmu, Yesus Kristus. Asa dapotan haluaun hami. Songoni Tuhan, hami namar pungu sadarion, ruasmu HKBP Sutoyo. Pasu-pasu nasida Tuhan, jala pargoi-goi nasida. Lehon hawi paso nasida Tuhan. Asa marlasi roha nasida. Song-songoni Tuhan, tambahi rejeki di nasida. Akan namar sahid, saya homa toktong pamalupon sahit nasida. Asa boy nasida Tuhan rabdot hami di minggu naingro laho beribadah. Songoni Tuhan, ngetakas di botoho Tuhan di tanggal 10 opaton. Patupau negara nami ma pemilu Tuhan. Laho memilit calon presiden, wakil presiden, dohot anggota dewan. Saya homa toktong mandongani sude Tuhan, akan berkepentingan taringot tusi Tuhan. Sian KPU, Bawaslu, pemerintah, dohot masyarakat Tuhan, nalahu mamilit aka calon Tuhan. Asa denggan sude Tuhan mardalan ulauni. Pada umat Tuhan, sian politik identitas, sian isu-isu sara Tuhan. Asa damai Tuhan, mardalan ulauni. Tu akar ruas nasian Sutoyo Tuhan, nalaho maju di kontestasion. Pasu-pasu nasida Tuhan, jala pargogoi nasida. Jala patulus masakap nasida Tuhan. Asa marlas niroha nasida. Moliate Tuhan, onma pangido nami Tuhan. Alai sakap muma Tuhan namasa di Portibion. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Martang yang hami tuho. Amin. Marende hita huhut tapapunguma peleata.
Jongjong Mahita. Tapasaat ma pele taon tu harajoni debata martang yang mahita. Ale debata manamina di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut seleon lehon nadenggan. Dot nasa ulibasa namoliutus. Upasat hami ma siane lehon mi tu hami. Peleanami tu ho. Saya jalomai gabe uap nahucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar seang hami peleanon. Patimbulon harajonmu di tonga-tongani huriam. Dohot di portibion, buhai marohanami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami godang ni selen lehon mi tuhami, asalam girgir hami mandok moleate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Di dosa didongan namar dosa tu hami, unang hami tu gioto pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midau. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorhon ma damena tutondim. Atas nama HKBP, Parlado HKBP Sutoyo, kami mandokon selamat hari Minggu Madihita Salutna. Shalom.